Салтака кайма ят тухиччен ҫарти пурнӑҫпа паллашаҫҫӗ. Шупашкарти ДОСААФ пӗрлештернӗ техника шкулӗнче ҫулсерен ҫӗршер каччӑ хатӗрлев тухать. Хальхинче 55 яш куҫ ҫивӗчлӗхне пӑшалпа персе тӗрӗслерӗ. Ку ҫамрӑксем хальлӗхе салтак атти тӑхӑнман. Анчах тем тума та вӗренсе ҫитнӗ. Ҫара илме ҫитнӗ ҫулхи каччӑсем профессиллӗ пӗлӳ илеҫҫӗ. Каҫсерен вара ҫар комиссариачӗн сӗнӗвӗпе ДОСААФ автошкулне ҫул тытаҫҫӗ. Вӗренӳ йӑлтах тӳлевсӗр. ДОСААФ автошкулӗнче эпӗ тӑваттӑмӗш уйӑх вӗренетӗп. Пире унта правила вӗрентеҫҫӗ, КАМАЗ мӗнрен тӑнине вӗрентеҫҫӗ, мӗнле ремонт тумаллине вӗрентеҫҫӗ, пеме вӗрентеҫҫӗ. Кунта вӗренни мана чӑнах та кирлӗ пулать. Эпӗ салтака кайсан, ну, ВДВна лекесшӗн. Виҫӗ хут тӗрӗслесе пӑхма 5 зачет валли. Пуринчен лайӑхрах электромеханика колледжӗнче вӗренекен Максим Иванов печӗ. 50 очкоран вӑл 44 ҫӗнсе илчӗ. Пӗчӗк калибрлӑ винтовкӑран ҫак техника шкулӗнче ҫеҫ пеме вӗреннӗ, тет каччӑ. Каччӑсенчен юлас мар тесе эпӗ те хамӑн пултарулӑха тӗрӗслесе пӑхас терӗм. 25 метр дистанцинчен пурте ак ҫак спорт пӑшалӗпе переҫҫӗ. Кӑҫал ҫак автошкултан 200 ҫын вӗренсе тухать. Вӗсем С категорине, урӑхла каласан, тиевлӗ автомашинӑпа ҫӳреме ирӗк паракан хут илеҫҫӗ тата водитель электромеханика ӑсталӑхне ӑша хываҫҫӗ. Питӗ нумай килеҫҫӗ районсенчен ачасем пирӗн. Вӗсем кунта хулара вӗренеҫҫӗ, урӑх ытти вӗренӳ учрежденисенче, а каҫа май килеҫҫӗ пирӗн патне вӗренме. Республикӑран килекенсем питӗ нумай пирӗн, хуларисем те пур. Пурне те пӗтӗм килӗшет. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн кайран салтака каяҫҫӗ пире сыхлама. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.